Kas see on uni? Ei, see on päris. See on juba väga kuninglik vaade. Me kasutame oma kuldsed piletid ja leiame teie jaoks üles kõige eksklusiivsemad elamused. Kunagi midagi sellist oma elus näinud. Pentsupott tuli ise lahti. And this is the shoe that Queen of Pop Beyoncé has worn. Yes. Mida kõike on võimalik raha eest kogeda? Olekski nagu vee alla sattunud. You are in the top 100 of the best chefs in the world. Tere tulemast Šveitsi Alpidesse. 120,000 per one square meter? Pariis, ostlejate paradiis. Kaetud teevanti puruga. Keegi on nõus 2 miljonit eurot nende eest maksma. See on kõvasti vatti saanud. See on kindlasti maailma kõige pildistatumaid basseine praegu. Täiesti ebareaalne. Kas luksus võib muutuda ka jaburaks? Kuldne pilet, nüüd ainult Elisa Hubis. See on ikka väga põnev.